Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 576. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga poila kitab, chapters 11 through 13. Khandan khan laga poila kitab, chapter 11. David Israel aru Judah laga raja hoise. Etu piche pora Israel Hebron te David osor te niche ke joma kurise, koise, "Sabi, ami khan ase apuni laga hardi aru apuni laga mongso." Aru etu opor te poila, matlab, jetia Saul raja asile, apuni tai asile jun Israel ke loi kini ulaise aru bhitor te anise. Aru apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke koise, "Apuni ami laga manu khan Israel ke palibo, aru ami laga manu khan Israel opor te cholabo." Etu nimite Israel laga sob bura khan Hebron te raja osor te ahise. Aru David Hebron te utu Malik osor te tai khan logote ekta khuta milaise, aru tai khan tai ke Israel opor te raja hobo nimite pobitro kurise. Samuel pora aru utu Malik laga khuta hisab te, aru David aru pura Israel Jerusalem te jaise, ji Jebus ase, jun jaga te Jebus jati khan asile, utu jaga te thakia khan. Aru Jebus te thakia khan David ke koise, "Apuni yate nahibo." Enika hoile bi David Zion laga mosto ghor loise, ji David laga town ase. Aru David koise, "Jun poila Jebus jati khan ke maribo, neta aru captain hobo." Etu pora poila Zeruiah laga chokora Joab uthi kena jaise aru neta hoise. Aru David utu mosto ghor te thakise. Etu nimite tai khan etu ke David laga town matise. Aru tai utu town ke gol kuri kene banaise, matlab, Milo pora gol kuri kene. Aru Joab bachi kene thakia town ke thik kurise. Enika pora David dangor aru dangor hobo lagise. Kile koile sipoi khan laga utu Malik tai logote asile. David laga naam thakia sipoi khan. Tate asol takat thakia manu khan bi asile, jun David logote asile, jun khan nije ke tai logote utu desh te takat thakia banaise, aru pura Israel logote tai ke raja banabo nimite, Israel nimite utu Malik laga khuta hisab te. Aru etu ase utu takat thakia manu khan laga ginti jun khan David logote asile. Jashobeam, ekta Hakmon jati captain khan pora asol, tai nijor jamphul 300 opor te uthai kene ek bar te tai khan ke moraise. Aru tai piche asile Dodo laga chokora Eleazar, Aho jati jun tinta takat thakia khan pora ekjon asile. Tai Pas-Dammim te David logote asile, aru tate Philistine jati khan lorai kuribo nimite eke logote joma hoise, jun jaga te barley pora bhorta ekta kheti asile. Aru manu khan Philistine jati khan osor pora polaise. Aru tai khan nije ke utu kheti majo te rakhise, aru etu ke bachaise, aru Philistine jati khan ke moraise, aru utu Malik tai khan ke bhal pora bachaise. Etia tin aru dista captain khan nije David osor te utu pathor te jaise, Adullam laga gopha te. Aru Philistine jati khan laga sipoi khan Rephaim pahar niche camp lagaise. Aru tetia David asol jaga te asile, aru tetia Philistine jati khan laga camp Bethlehem te asile. Aru David bisarise aru koise, "Oh, ekjon ami ke Bethlehem laga pani khua laga pani khabo dise koile, ji gate te ase." Aru utu tinjon Philistine jati khan laga sipoi khan ke par kuri kene jaise, aru Bethlehem laga utu pani khua pora pani ulaise, ji gate laga kinar te ase, aru etu luise, aru etu David osor te anise. Hoile bi David etu kha nai, hoile bi utu Malik osor te dhalise. Aru koise, "Ami laga Ishwar, ami ke etu kuribo nadibi. Tetya ami etu kuribo. Ami etu manu khan laga khun khabo paribo, jun nijor jibon morabo dise. Kile koile, takhan nijor jibon morabole kuri kene etu anise. Etu nimite tai etu kha nai. Etu khan etu tinta takat thakia khan kurise. Aru Joab laga bhai Abishai, tai etu tinta laga asol asile. Kile koile 300 laga ulta tai nijor jamphol uthaise. Tai takhan ke moraise aru utu tinta majo te ekta nam paise. Utu tinjon te tai utu duijon pura bisi sonman thakia asile. Kile koile tai takhan laga captain asile. Eneka hoile bi tai utu poila tinta nisina puncha nai. Jehoiada laga chokora Benaiah, Kabzeel te ekta bhoi nakuria manu laga chokora, jun bisi kam khan kurise. Tai Moab laga duita bhag nisina manu ke moraise. Tai niche ke jaise aru ekta borof laga din te, ekta jenda te, ekta bhag janwar ke moraise. Aru tai ekta Egypt jati ke moraise, ekta bisi lamba manu, 5 hat ucha. Aru utu Egypt jati laga hat te kapur banabole kunda nisina ekta jamphol asile. Aru tai ekta khuri loi kene niche tai osor te jaise. Aru utu Egypt jati laga hat pora utu jamphol loise. Aru tai ke tai laga nijor jamphol pora moraise. Etu khan Jehoiada laga chokora Benaiah kurise. Aru utu tinta takat thakia khan majo te nam hoise. Sabi, tai utu 10ta majo te sonman thakia asile. Hoile bi utu poila tinta tok puncha nai, aru David tai ke nijor chowkidar opor te rakhise. Aru bi sipoi khan te bhoi nakuria manu khan asile, Joab laga bhai Asahel, Bethlehem pura Dodo laga chokora Elhanan, Haror jati Shammot, Pelon jati Helez, Tekoa jati Ikkesh laga chokora Ira, Anathoth jati Abiezer, Hushath jati Sibbekai, Ahoh jati Ilai, Netophath jati Maharai, Netophath jati Baanah laga chokora Heled, Gibeah pura Ribai laga chokora Itai, jun Benjamin laga bacha khan pura asile, Pirathon jati Benaiah, Gaash laga pani dhara khan pura Hurai, Arbath jati Abiel, Bahurim jati Azmaveth, Shaalbon jati Eliahba, Gizon jati Hashem laga chokora khan, Harar jati Shagee laga chokora khan, chokora Jonathan, Sakar laga chokora Ahiam, utu Harar jati Ur laga chokora Eliphal, Mekerath jati Hepher, Pelon jati Ahijah, Carmel jati Hezro, Ezbai laga chokora Narai, Nathan laga bhai Joel, Hagari laga chokora Mibhar, Ammon jati Zelek, Beeroth jati Naharai, Zeruiah laga chokora Joab laga hatiyar bukhia, Ithrai jati Ira, Ithrai jati Gareb, Hittite jati Uriah, Ahlai laga chokora Zabad, Reuben jati Ziza laga chokora Adinah, Reuben jati khan laga ekta captain, aru tai logote 10ta, Maacah laga chokora Hanan, aru Mitnai jati Jehoshaphat, Ashtoreth jati Uzziah, Aroer jati Hotham laga chokora khan Shammah aru Jehiel, Shimri laga chokora Jediael, aru tai laga bhai Joha, Tiz jati, Mahav jati Eliel aru Jeribai, aru Joshaviah, Elnaam laga chokora khan, aru Moab jati Ithma, Eliel aru Obed, aru Mesob jati Jaasiel. Khandan khan laga poila kitab, chapter 12. Benjamin jati pura David logote poila pura thakia khan. Itya itu khan ase, tai khan jun khan Ziklag te David osor te ahise. Jitya tai titya bi nije ke lukai kena rakhise, Kish laga chokra Saul nimite. Aru taikhan asile utu dakat thakia manu khan majo te lorai te modot kuria khan. Taikhan laga hatiyar asile dhanush khan, aru dahina aru baya hat duita bi cholabo pare. Ek bar te pathor khan maribo aru tir khan maribo nimite, matlab Benjamin pora Saul laga bhai kokai khan. Asol asile Ahiezer, etu piche Joash, Gibeah jati Shema laga chokra khan, aru Jeziel aru Pelet, Azmaveth laga chokra khan, aru Beraka aru Antot jati Jehu, aru Gibeon jati Ishmaiah. Utu 10ta majo te ekta dakat thakia manu, aru utu 10ta opor te, aru Jeremiah, aru Jahaziel, aru Johanan, aru Gederah jati Josabad, Eluzai, aru Jerimoth, aru Belaiah, aru Shemariah, aru Harop jati Shephatiah, Elkanah, aru Jesaiah, aru Azarel, aru Joezer, aru Jashobeam, aru Kori jati khan, aru Joela, aru Zebadiah, Gedor para Jeroham laga chokra khan. Gad jati para David laga chila khan. Aru suka jungle laga asol jaga te Gad jati khan para dakat thakia manu khan nije ke alag kuri kena David osor te ahise, bhal para lorai kuribo paria manu khan, jun khan dhal aru komor rusi cholabo pare, jun khan sabole bhag janwar khan nisina asile, aru bahar khan opor te hurin nisina polabo pare. Poila Ezer, dusra Obadiah, tisra Eliab, char Mishmana, panch Jeremiah, choi Adai, sat Eliel, aat Johanan, nou Elzabad, 10 Jeremiah, 11 Machbanai. Etu khan Gad laga chokra khan asile, sipoi khan laga captain khan, sob pura kumti 100 pura opor te asile, aru sob pura bisi 1000 opor te. Etu khan tai khan ase, jun khan poila mahina te Jordan par kuri kena jaise. Jetia etu laga sob kinar khan pani pura bhorta asile. Aru tai khan bahar niche khan te thakia sob ke polabo dise, duita phine bi, purab phine aru paschim phine. Benjamin aru Judah pura chela khan. Aru David laga asol jaga te Benjamin aru Judah laga bacha khan ahise. Aru David ulai kene tai khan ke log kuribo jaise, aru jawab dise, aru tai khan ke koise, "Apuni khan shanti pura ami ke modot kuribole ahise koile, ami laga mon apuni khan logote bandibo. Hoile bi apuni khan ami ke ami laga dushman khan osor te thokabole ahise koile, dikhi ase ami laga hat pura eku galti hua nai. Ami khan baba khan laga Ishwar etu sabo, aru etu nimite gali kuribo." Titia Amasai opor te atma ahise, jun captain khan laga neta asile, aru tai koise, "Ami khan apuni laga ase, David, aru apuni phine, apuni Jesse laga chokra, shanti, apuni logote shanti hobi, aru apuni ke modot kuria khan logote shanti. Kele koile apuni laga Ishwar apuni ke modot kuri ase." Titia David tai khan ke luise aru tai khan ke sipoi khan laga bhag laga captain khan banaise. Manasseh pura chela khan. Aru Manasseh pura kunba David logote milise, jitia tai Saul ulta lorai kuribole Philistine jati khan logote ahise. Hoile bi tai khan tai khan ke modot kuria nai. Kele koile Philistine jati khan laga malik khan kutta milai kena tai khan ke jabo dise, koise, "Tai ami khan ke murai kena tai master Saul logote milibo." Tai jitia Ziklag te jaise, tate Manasseh pura tai logote milise, Adna, aru Jozabad, aru Jediael, aru Michael, aru Jozabad, aru Elihu, aru Zilthai, hazar khan laga captain khan, jun khan Manasseh pura asile. Aru tai khan David ke utu chor khan ulta modot kurise. Kile koile tai khan sob bhoi nakuria takat thakia manu khan asile. Aru sipoi khan laga captain khan, Kile koile utu homoi te David ke modot kuribole hodai tai osor te ahi thake. Etu ekta dangor sipoi khan nahoa tak, Ishwar laga sipoi khan nisina. David laga sipoi khan laga naam. Aru etu khan ase, utu sipoi khan laga ginti jun khan lorai nimite tiyari ase, aru Hebron te David osor te ahise. Saul laga desh tai ke dibole, utu Malik laga kotha hisab te. Juda laga bacha khan, jun khan thal aru jamphul bukhi kene ase, hoise 6800. Lorai nimite tiyari, Simeon laga bacha khan pura, lorai nimite bhoi nakuria takat thakia manu khan 7100. Levi laga bacha khan pura 4600. Aru Aaron jati khan laga neta asile Jehoiada, aru tai logote asile 3700. Aru Zadok, bhoi nakuria takat thakia ekta jawan manu, aru tai baba ghor pura 22 ta captain. Aru Benjamin laga bacha khan pura Saul laga khandan 3000. Kile koile etia tok tai khan bishi Saul laga ghor te biswasi thakise. Aru Abraham laga bacha khan pura 20800, bhoi nakuria takat thakia manu khan, tai khan baba khan laga pura ghor te naam thakia. Aru Manasseh laga adha jati pura 18000, jun khan ke naam pura matise, ahibole aru David ke raja banabole. Aru Issachar laga bacha khan pura, jun khan homoi bujibo paria manu khan asile, jani ase Israel ke kuribo lage. Tai khan laga neta khan asile 200, aru tai khan laga sob bhai kokai khan tai khan kotha mani kene thake. Zebulun pura jun khan lorai te ulai kena jai thake. Lorai te bhal ase, lorai laga sob saman khan te 50000 jun khan kam jani ase. Tai khan duita mon laga nohoi. Aru Naphtali pura 1000 captain khan, aru tai khan logote thal aru jamphul logote dis aru 7000. Aru Dan jati khan pura lorai te bishi bhal 28600. Aru Asher pura enika jun khan lorai te ulai kena jai thake, lorai te bishi bhal 40000. Aru Jordan laga dusra phine Reuben jati khan pura, aru Gad jati khan pura, aru Manasseh laga adha jati pura, lorai nimite sob kisim laga saman khan logote 120000. Lorai laga etu sob manu khan jun khan kam jani ase, Hebron te thik mon pura ahise, David ke pura Israel opor te raja banabole. Aru Israel te bachi kena thakia sob bi David ke raja banabole ekta mon asile. Aru tate tai khan David logote 3 din asile kha lua kuri kene. Kile koile tai khan laga bhai kokai khan tai khan nimite pakaise. Etu opor te tai khan jun khan osor pura asile, matlab Issachar aru Zebulun aru Naphtali pura khabole saman khan anise, gadha khan opor te aru ut khan opor te aru khujur khan opor te aru guru khan opor te aru mongso khabole saman, fig laga cake khan aru suka angur laga mota khan aru mudu aru tel aru guru khan aru bera bishi kuri kene. Kile koile Israel te khushi asile. Khandan khan laga poila kitab, chapter 13. Kosom laga baksa ke Kiryat Jearim pura hataise. Aru David hazar aru so laga captain khan logote kotha kurise, aru sob neta logote. Aru David Israel laga pura mondoli ke koise, "Apuni khan etu bhal dikhi ase koile, aru etu ami khan laga Ishwar, utu Malik pura hoile, ami khan bahar te sob jaga te ami khan laga bhai kokai khan osor te phatabo, jun khan Israel laga sob jaga te ase, aru tai khan logote pujari khan ke aru Levi jati khan ke bi jun khan nijor town khan te aru town khan laga osor te ase, titya tai khan nije ami khan osor te joma hobo paribo. Aru ami khan laga Ishwar laga utu baksa ke ami khan osor te aru bi anibo. Kile koile ami khan Saul laga homoi para etu ke jania nai. Aru pura mondoli koise, tai khan enika kuribo. Kile koile etu sob manu khan laga suku te thik ase. Etu para David pura Israel ke eke logote joma kurise. Egypt laga Shihor pura Hamath te ghusia toh Kirjath Jearim pura Ishwar laga utu baksa anibole. Aru David opor te jaise aru pura Israel Bala te, matlab Kirjath Jearim te, ji Juda laga ase, tate pura utu Malik Ishwar laga baksa anibole, ji pankha thakia juntu khan majo te thake, jun ke etu nam pura mate. Aru tai khan Ishwar laga utu baksa ekta notun guru gari te bukhise, Abinadab laga ghor pura ulai kene, aru Uzzah aru Ahio utu guru gari chulaise. Aru David aru pura Israel Ishwar osor te khilise, tai khan laga pura takot pura. Aru gana kuri kene, aru harp baja bajai kene, aru tar baja bajai kene, aru jaj baja bajai kene, aru basi bajai kene. Aru tai khan jetia Kidon laga dhan maria jaga te ahise, Uzzah utu baksa ke dhuribo nimite nijor hat lamba kurise. Kile koile guru khan theng marise. Aru utu Malik laga khong Uzzah opor te chulise. Aru tai tai ke marise. Kile koile tai nijor hat utu baksa te rakhise aru tate tai Ishwar osor te murise. Aru David khushi hua nai. Kile koile utu Malik Uzzah opor te ekta galti banaise. Etu nimite aji tok utu jaga ke Perez Uzzah matise. Aru utu din David Ishwar ke bhoi lagise, koise, "Kinika pura ami Ishwar laga etu baksa ami logote ghor te loi jabo?" Etu pura David utu baksa tai logote David laga town te loi ja nai. Hoile bi etu ke bukhi kene kinar te Giti jati Obed Edom laga ghor te rakhise. Aru Ishwar laga utu baksa Obed Edom laga ghor manu logote tai laga ghor te 3 mahina thakise. Aru utu Malik Obed Edom laga ghor ke asis kurise aru sob te ji tai laga asile. Ishwar para asis kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.